Salvete sodales. Salvete omnes. Salvete omnes. Sum Saverius Wester ex canale Viva Voce Classics et hic habetis monumentum quod monstrat imaginem Caesaris Augusti. Bene? Quis fuit imperator Romae saeculo primo et hanc urbem Caesaraugustae condidit. Bene? Nos sumus prope muros urbis, tantum quod aduc extat, ex muris illis, antiquis, nonne? Et cum amico meo sum, pote saludare, si vis, Jesus? Salvet! Et hodie vidimus forum romanum et theatrum, si Caesaraugustam usquam visitatis, si huc venitis, potestis videre monumenta, per pulcra, bene, est theatrum romanum, est forum quoque, et sunt thermae, atque sunt quoque muri, et multae aliae aedes, quae extant, ex tempore romano. In lingua hispanica, Caesar Augusta hodie appellatur Zaragoza. Nomen est valde simile est nomen. Ergo, est locus pulcherrimus ad visitandum, et praesertim si vobis placet videre et magis scire de Imperio Romano et de Antiquitate. Et magister, quid habemus hoc? Bene, hic post me potestis videre alteram partem muri Romani, et est etiam pons. Ille non est pons Romanus antiquum, antiquus, sed est pons, et quia est flumen. Flumen, cui nomen est Hiberus. Nuc Hiberus est nomen maximi momenti, quia haec, ut dicamur, paeninsula, vocabatur Iberia temporibus antiquis, antequam Hispania a Romanis appellata est. Ah, magnis momenti. Quade causa? Tantum propter flumen. Bene, propter fluvium, cui nomen est Iberus. Ergo, ex nomine Iberus evenit nomen Ibero, atque peninsula Iberica, si scitis quoque linguam hispanicam. Caesaraugusta... Ah, otra vez, no importa. Sí, Seguimos, ok.